Ambuye akhale nanu. Mawu a mumtenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Tidzawerenga Yohane mutu 15 ndime ya 26 kulekeza pa 27, kuonjezapo Yohane mutu 16 ndime ya 12 kulekeza pa 15. Masiku amenewo Yesu adati kwa ophunzira ake, koma pali nkhoswe ina ndidzakutumizirani kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi mzimu wachoona wofumira kwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni, inunso mudzandichitira umboni, popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndili nawo mawu ambiri ena oti ndikuwuzeni, koma simungathe kuwamvetsa tsopano ayi. Koma akadzafika mzimu wodziwitsa zoona uja, adzakuphunzitsani zoona zonse, pakuti sadzalankhula zochokera kwa iye yekha ayi, koma zili zonse zimene Atate adzamuuze ndizo zimene adzalankhula. Ndipo adzakudziwitsani zinthu zam'tsogolo. Adzandilemekeza, pakuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani. Zonse za Atate nzanga. Nchifukwa chake ndanena kuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitseni inu. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Abale okondeka, pa tsiku la lero tikuchita chaka cha Pentecost. Tikuchita chaka cha chani? Masiku 50 uchoka pa nthawi ya Pasaka. Pa Pentecost titseka nyengo ya Pasaka, chikondwerero chakuti chaka ichi chouka kwa Ambuye Yesu Khristu tachifikitsa kumapeto, tiluyamba lomba nyengo ina. Choyamba. Chachiwiri, tikondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera. Ambuye Yesu Khristu analonjeza, nizakutumizirani nkhoswe ina, adzabwera, adzakhala nanu. Ndiye pa tsiku la lero Yesu Khristu akukwaniritsa lonjezo lake lakuti sindikusiyani nokha. Ngakhale anawawuza tero kuti mpite mukakhale mboni, anayambozitsekera mchipinda mantha woopa Ayuda, kuona kuti Yesu wawasiya. Ndiye anali choma alichitsekere mchipinda chanu. Ambuye anatisiya, ambatikhala niyani bwanja zinthu sizili bwino bwanja, dayayi tingobwerera chabe tingozisiya. Kalekale tsiku lina ali upemphera pa tsiku la Sondo, nudabwa kuti Mzimu Woyera watani? Watsika pa iwo, watsika pa iwo, utsika uchita ngati moto pa mitu pawo, moto lilime la moto liluyaka pa wina aliyense. Uchoka yapo anayambolankhula zilankhulo zosiyanasiyana monga tiuzira m'mawu oyamba, anayambolalika, ndipo zimene anali kufotokoza zazikulu zimene Ambuye Mulungu adawachitira. Anambolalika zazikulu zimene adziwa za Mulungu. Mzilankhulo zosiyanasiyana, koma wonse ulalika zayani? Za Mulungu. Mpamenepo kuti pa tsiku la lero tili kukondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera pa wophunzira wake. Kalero unatsika pa wophunzira wake, koma lero lino tilifuna kuti Mzimu Woyera umene utsike pa yani? Pa ife. Tili tense. Choyamba takamba kuti kutha kwa nyengo ya Pasaka, tikukondwerera kutha kwa nyengo ya Pasaka. Chachiwiri, tikukondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera umene umatsika pa ifenso, umene pa ubatizo wena wa inu nine tinawulandira, polandiranso sakramenti ya ulimbitso tinalandira, komanso pomwenso tipemphera Ambuye Mulungu amatsitsanso Mzimu Woyera pa ife. Ngakhale lero lino adzautsitsanso, aliutsitsanso pa yani? Pa ine ni inu. Chachiwiri. Chachitatu, tikukondwerera kubadwa kwa mpingo wa Chikatolika. Mwamva? Munthu akakufunsani kuti kodi mpingo wa Chikatolika unabadwa liti? Unabadwa pa Pentekosti yoyamba. Bwanji abambo? Naisana Ambuye amene anaubadwitsa mpingo umenewo. Ambuye Yesu Khristu pomwe anali pa dziko lapansi anayika zonse zofunikira kuti mpingo wawo ukhalepo, nusankha wanthu amene anayamba waphunzitsa kuti ayendetse mpingo wake. Uchoka yapo, sizinathere yapo yayi, nusankhiratu ni mtsogoleri yemwe. Iwe Simoni Petro, ndiwe thanthwe, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga eklesia wayani? Wa bambo kwako? Koma waya eklesia wa iye Yesu Khristu. Yesu Khristu anakhazikitsiratu mpingo wake mmene zifunika okhalira, ndipo Simoni Petro ndiye amene anali mtsogoleri woyamba utsogolera mpingo. Ndiye papa woyamba ni Simoni Petro. Uchoka pa Simoni Petro, papa amene alipo lombanda Francisco, Francis, ni papa wa namba 260, 260 cha 266. Uchoka pa Simoni Petro, papa woyamba, mpingo ukaluyenda amene Ambuye anausiya mpaka na lero. Ifeyo ndife amene tiluyendetsa chani? Mpingo. Ndipo ine chisangalalo mu mtima chimakhala chachikulu uwona kuti mpingo umene Ambuye anasiya nanenso ndilimo mmwe umo, ndiwe mmene ndili uthandizo uyendetsa. Niyambitsa wanga mpingo ine, niyambitsa wanga mpingo ine. Uyambitsa wako mpingo uti? Mpingo wako, mpingo wa Ambuye ni mpingo wa yani? Chachitatu, tilukondwerera kubadwa kwa mpingo wa Ambuye Yesu Khristu, mpingo wa Chikatolika, chifukwa vanthu yawa analulephera kuti alalike, analuchita mantha Yesu atapita, analukhala ozitsekera. Koma tsopano Mzimu Woyera utatsika pa iwo, mantha yonse yanatha. Ndiye nutuluka lomba pabwalo nuyambulalika Yesu uja amene munaluganiza kuti munamupha inu, munampachika pa mtanda, mwageza zathera pomwepo. Sizinathere pomwepo. Ambuye Mulungu sasiya wawo m'manda yayi, anamuukitsa kwa akufa patapita masiku yatatu. Patapita masiku yatatu. Ifeyo ndife mboni za zimenezi kuti iye ali moyo. Ife ndife mboni za zimenezi kuti iye ali moyo. Ningo kamba zomwezo zingati? Zitatu. Tilitense tsono pomwe tilukamba za Pentecost atiuza zimwezo. Kodi Mzimu Woyera umene unatsika pa apostoli kalero ulutsikanso mwa ife? Ulutsikanso mwa ife ngakhale lero lino. Ndipo Mzimu Woyera umenewu ulufunabe kuti ugwire ntchito mwa ife monga unathandizira apostoli. Apostoli awa analuyankhula mziyankhulo zosiyanasiyana, koma onse analumvana, wonse analusimba zazikulu za Mulungu. Ifenso timalandira Mzimu Woyera monga tafotokoza kuti pa ubatizo tilandirako mphatso ya Mzimu Woyera, ndipo kutumbutsa zonse zaulere za Mzimu Woyera zimatumbuka mwa ife tikalandira sakramenti ya ulimbitso. Komanso Ambuye Yesu Khristu amapitirizabe kutsitsa Mzimu Woyera pa iwo amene ampempha moyenera. Ndipo Ambuye alifuna kutisonyeza tsopano kuti sinakusiyeni nokha, lonjezo limene nakupatsani naye tsopano pitani kagwireni ntchito. Nufunsa kuti kodi ntchito zimene tilugwira ine ni inu ni ntchito zotani? Mwina zimene zimakhalako Mzimu Woyera inde kuti atsike m'mitima mwathu akhalemo, apeza malo mulije. Ni monga mmene mumakambira zoyipa jajaja, zoyipa jajaja, mtima mwanga zimachita kupatikizana, zadzadza zoyipa mu mtima mwako. Ulufuna Mzimu Woyera abwere mwa iwe, atsikemo bwanji kuti akhalemo poti ni modzala kale zoyipa? Demoni anayanza kale mizu, wakhala ali pa mpando wake mu mtima mwako, wayikani ndodo yake muno mwanga muno, wina ayesetere nimnasa ni mkondo demoni ka wena vaife mmitima mwathu ndimwe mmene mulili. Demoni anayanza mizu, anakhazikika kotero kuti olo mawu yalalikidwe yalowera uku yatulukira uku. Nanga pansi pano pali woyera, tense ndize osayera. Anthu amagwa iwo, olo ine nanga ndine woyera, ndili pa dziko lapansi, nanga ndili kumwamba. Ulephera kuti tiyeretse mitima yathu. Abale wanga, ngati tikufuna Mzimu Woyera kuti akhale mwa ife, tikhale wokonzeka uyeretsa mitima yathu. Tiyeretsa bwanji? Ukonza makhalidwe yathu, ukonza umoyo wathu. Nchifukwa chake mawu aku Agalatiya afotokoza kuti munthu amene iye alufuna kuti atumikire Ambuye afuna kuonetsa ni zitsanzo zabwino, ndipo Mzimu Woyera ngati ali mwa iye zifunika kuti zizioneka kuti uyu munthu zimene aluchitanizi bwanji. Asakhale munthu wadama. Dama wamuna mbiri zimveka, siketi isadunse, akangoona munthu aliko bwanji nkuti ncha niliko kama cha nangoti ndipereke mona simapereka kuliko iwe zipita iwe nchiyani akakhala kukhosi osa niyankhule niyani kodi mbiri zikhala yolakwika. Yayi, tiye tikonze njira zathu, dama tisiye kuchita zonyansa, kusaziletsa. Masiku yano upeza kuti azimayi lomba ndiwagwetsanso azibambonso bwanji nano ajoni kodi muluthamangirako ndikupita ku nyumba nano ajo tere mkale kwatipatsako mwana mwatipatsa nkoni mwana wako manja na ajoni na akagwa tinamgwetsa matatani ise tinaloganiza kuti wokhulupiririka yaya anagwa noyambozisa ukondwerera ni khalidwe lotani usaziletsa kupembedza mafano. Pakupembedza mafano wena tikubwera mchechi vithumwa tanyamula nchachani chithumwa sungadziwe amene tili kukumana naye ku chechi ungapeze mzako wotsogola tikaonana komweko wanyamula chithumwa. Ulupita kumapemphero, ulupita ukapemphera wavitenga vimankhwala ulusamba kumaso ndani akuona poti nikuona ni ndine abambo akuoneni bwino. Abale wanga, zimwezo nthawi zina zimene zitipangira ife kuti demoni azilowa mwa yani mwa ife kupembedza mafano. Wena mnyumba imene kuti muyitana abambo kuti abambo bwerani mtidalitsire nyumba zero. Kungomva kuti kuli ng'ange lupereka mankhwala yotsitikira nyumba, muli komwe, "Hey, ang'ange, ise sitigona bwino, tirupemphako kuti mutipatseko mankhwala yotsitikira nyumba." Akakupatsani, kavadzani mphini nyumba yomwe romba, musevenzesa yaka kapena ichi kapena Uyamba ukavadza nyumba mphini. Kodi yemwe akutetezani ndani? Olo munda mmene kuti vanthu alime, yayi, mwina pangapite kamvulimvuli angatinyamulire vinthu munda, ndiye nditsitikire mfumba basi. Mwambako temera munda, uyambobyala mankhwala mphepete mwa munda, titsikikire munda. Abale vanga, nanga Mulungu tamuyika kuti? Yemwe alutitsogolera ndani? Kupembedza mafano, umfiti venaka uuluka mmwamba. Sindziwa kati mumakonda mmwamba chifukwa mumakhala mozizira kaya. Vena ndochitoopseza, ine ndibe masewera, ndine osaseweretsa. Muzifunsa oseweretsa kumeneko. Ndawo ine ndafuna dzuwa ija singone pomwe yalowera. Uzizithokoza ndi khalidwe lolakwika la ufiti. Lomba iweyo amene ulodza, ukakafa mwiwe upita kuti? Upita kuti? Ndipo nthawi ni imodzi, Mulungu amangotipatsa mpata woti tirape. Imafika nthawi mankhwalanso lulephero sevenza, ndiye yakalephero sevenza, pepani pepepepepepe. Khalidwe lolakwika, umfiti, tifuniko usiya. Akuti bwanji? Kudzikonda. Kuli wena vanthu amafuna zizingokomera iwowo okha. Ngati zakuzana ni wina, yayi, ufuna mthandize, imuleke kaleke kazivutika tempaja kuti kazikhaula, osakapasako maplani, kasadziwe zimene tichitayise kuti zinthu ziziyenda. Kaleke mtere mwemo kavutike, ndipo kakhaula, kakhauladi. Numasangalala tikamona anzathu aluvutika. Mpamenepo kuti ifeyo khalidwe lodzikonda, nthawi zina loziunjikira ngakhale chuma chimene kuti anzathu zisawayendere, tifunika otani? Ulisiya. Kugawikana m'mabanja, ali akalowera yake njira, kugwirizana kulibe, nungomakangana nthawi zonse. Hey, akakumana uyu ni uyu, hey, chita ndipo chachite nanu anthu ni munthu solitinso uja osagwirizana naye. Monga ine namsula kalekale, namuyika kuchikuto. Nanga chita uyu ni munthu usoja uja, tizikasiya tempa tikaziyendako imwe nikuti tichezeko tikhaziyendera imwe niya simfuna, nimafuna kukhala nekha. Wena udzikonda, nuyamba ugawikana, usafuna kukhala pamodzi nanzathu. Ndipo ugawikana kumeneku kumabweranso ngakhalenso mu mpingo. Wena akangolandirako kamphatso pang'ono ka Mzimu Woyera, udzitukumula kwake ni ukoliti. Ine ndili mphatso, ine sindingalinganize ni wena yayi, ndawe ine olontafuna olo wanga mpingo ningayamba kuchoka yapo. Onani mipingo mmene ilubadwira, kumagawikana tekateka, lomba niyomba umakamba zawina, ugawikana. Ambuye Yesu anasiya mpingo nga umodzi, koma lero aliyense amene wangoganiza, wangovundumuka, niyamba wanga mpingo, niyamba plus nili ni mphatso ine, nanga mphatso zimene nili nazo mngaziyerekezera olona abambo omwe alije? Oh, chifukwa Mulungu anakupatsa mphatso, nanga uyerekeze ulinganize mphatso zako ni ine? Ine ndine mtumiki wa Mulungu. Mphatso yako olo itakhala yotani, sungalinganize ndi mphatso ya unsembe yayi, nzosiyana. Komanso ungodza kuti Mulungu ndiye apereka mphatso, akakupatsa akhozoyilanda mne wake atafuna. Lomba wena wa ife chifukwa chakuti mphatso tilija, nanenso ndifuna kuti nkamapemphera, ndifuna kuti nkhale ndi mphamvu zambiri, nupita lomba kumfiti olo kung'anga, mpatsenko ni mankhwala, ndifuna kuti nkamapemphera anthu onse azigwa. Zimene ziluchitika, zina mwa izo zimene ziluchitika, wena inde alandira mphatso choka kwa Mulungu, koma zina zimene mungolondola, pothera pake mukakhala ng'anga ndinu, mukakhala mfiti ni ng'anga mwene, nukikani chimzimu choyipa basi. Ukaenda ine nkagona kunyumba nilukangogona, koma mpite kwa apastala. Munthu ali lomba iwo, Mulungu angakulenge kuti uzikhala kwa apastala kunyumba, ulibe yako nyumba, numakagonerera kumweko njana. Nikapita kunyumba, mnyumba muluwopsa, kapemphereni koma still more mnyumba muluwopsa basi. Nondole apastala, ndiye kumene apita apastala. Yesu, nondole apastala, nondole imwe. Nkuoneka mwabwera kuno ku chechi, potsirizira nikuwuzani kuti bwanji, pitani ni mtendere, misa yatha, aliyense azipita kwa kwawo. Kagwireni yanu ntchito kwa kwanu, osati umalondola ine ayi. Ndiye mmene zilili tsopano. Pomwe tikukamba za ugawikana, kuli wena oloka wadzudzula achikulire nabwere kuno, khalidwe imene ayamba ubweretsa inkhalidwe ititi yabwino, afunika ukonza umoyo wawo. Akakonza umoyo wawo, ababa azidzudzula ine, plus ine ndiye kuti ningoyamba wanga mpingo basi. Wapita wakabadwitsa wake mpingo uko, wakabadwitsa wake mpingo uko, mulugawikanitsa mpingo waya, osati wa abambo, chifukwa ine nilipo lero, mawa nilipo. Olata tumafoni lero bishop kuti bambo kwaku mulonge katundu, dziwe ikali jolowa, mukhale mutafika ku diocese, nilikutumani kwina. Nilonga katundu ni malendo, kubweranso wina waya wansembe. Ngati mutsatira ine, ndiye kuti mzaleke upemphera, koma ngati mutsatira Mulungu, mpitiriza upemphera. Kugawikana, mipatuko, nsanje, nsanja wisiboyi oyaya ochitolira nayo waiona nsanje, nsanje wena nsanje yopitirira muyeso. Angoona kabe munthu wapereka moni kwa munthu, anapereka moni, tinakaona kanabera kanalupereka moni kwa amuna vanu panjira apamwe, kanalupereka moni, tinakaona mmene kanagwirira, kanalichogwira bwino. Kuyamba nuwonjezera, potera pake ndewe yakabuka kunyumba, vanthu tirana saladi, vakatira saladi iwo. Nsanje yopitirira muyeso iwononga. Ise tithokoze kuti ndife ansembe, sitikwatira. Naseso sembe kuli mavuto opandana vanthu. Nsanje, maphokoso pamowa, kuledzera. Wena akali komwe akosamva bwino yayi, mpaka namowa akautunga ni ukoliti lomba ni ungomainda mudzi wana naone iwo akati na akatolika ya ndipo autunga choka. Mowa. Koma amene Mzimu Woyera wadzadza mwa iwo adziwika ni izi. Poyamba, chikondi. Munthu azikhala wokonda anzake, ukondana. Tiye tizikondana mmabanja, tate ni mayi. Munthu mnasankhana bwinobwino, nulonjezana, koma kuti muonetsane chikondi go chimwemwe. Munthu akakhala pamaso wayatong'ono, iwe mapyera pa chosandilolepa iwe ndama iwe ne uzimva lomba akakagwira kamwana kadogo, matu yambotalika ngati yakalulu. Malinga amaka akabwera, ndiye kuti nupandidwa mwana. Chimwemwe, muzibweretsako mtendere. Vena pomwe takhala, tikaona mzathu wakondwa, osasangalala. Tikaona kuti anzathu alukhala bwinobwino pa banja mwamtendere, ise kukhosi b nukamthirira kapasupasu kuti akangane, ayambane. Zikavuta, ise takondwera, kapenta na saladi ipye ipye, kapenta na saladi ipye ipye. Usangalala chifukwa anzathu mtendere wasowa. Kanalumeka imwe, kalumeka ndipo kalekeni tikapangire pulani. Imwe ajolofani, ndiye kuti mumawakonda adi akazi wanu? Hayi, nina akazi wanga ani chupu nthaere. Ah, simdziwa chimene mukonda cha, simdziwa chimene mukonda chi hamodza akazi wanu ata. Aziti ndine naulula zota. Imwe ine nangozimvango chabe ziti akuti kamabecha kakuti ikolo kachedwe obwera ku nyumba imwe ndinu musonkha moto nutereka popoto, ndipo kamakambiratu kakuti olo upandidwa kangapandidwe lito olo katabwera pakati pa usiku, inu yayi muli under petticoat gam. Ine nimpanda lero, nimpanda lero. Achoka kuja apita nchifukwa kuti ndingampanda, ungopeza kuti alikhale munthu ikabwino zimendo iwe mchana polo chonika ngatere mwati wayenda bwino kumene unapita ndiwosokonezeka. Ine bwerowona usowetsa mtendere anzathu. Abale wanga, Mzimu Woyera mwa ife atithandize kubweretsa mtendere kwa yani? Kwa anzathu. Ndipo Mzimu Woyera utithandize kukhala woleza mtima. Alipo anthu ena wakuti walonga bwanji mzanga, osamvera kumsana nikuze mauyo olakwika nalakwapo sinangofuna chabe kuti ndiwe nakuza kale kuti ine simfuna zotere, chibwana sichifuna. Abale wanga, Mzimu Woyera atithandize ife kukhala wanthu oleza mtima, achifundo, okoma mtima, okhulupirira, ofatsa, ndiponso anthu odziletsa. Zimene akutiphunzitsa ife Agalatiya. Ndiye funso lakuti, kodi ine Mzimu Woyera alugwira ntchito yotani mwa ine? Kodi Mzimu Woyera amene ali mwa ine namulola motani kuti aonetse ubwenzi, kuti ubale wa ine ni Yesu Khristu ukhalepo mozama? Nkhani imafotokozedwa ya mdala wena amene iwo anali wankhuli kwambiri. Ayi, poti anali wankhuli kwambiri, anaganiza zokapha mbalani. Aganiza zokapha mbalani kunkuja kutchire, aluzengera mbalani. Mwatsoka lanji, inali monga nthawi ino, nupeza ng'ona kumtunda, ng'ona kumtunda, nufuna othawa achikulire. Kuti athawe ng'ona inali kudziwa yankhula, nakudziwani ndinu abanda, abanda please osathawa, osathawa, nanga tere nili m'madzi muno, niliti m'madzi, ine niludziwa kuti nkhuli yakuvutani, mufuna kupha tumbalani. Zedi tumbalani ntosavuta kupha, koma mbalani muphe chabe kambalani kamodzi, ine nimadziwa kugwira nsomba m'madzi, ndiye ningokupemphani mutaninyamula kuti mukanipereke ku mtsinje kumene kuli madzi, ine ngati mathokodzo nidzachita chani? Nidzakugwirirani nsomba. Nsomba, nsomba ni mazikondadi madala, mutangoninyamula koma suzanidye ungadye munthu amene wakuthandiza vuto palije nili nkasaka, lowa msaka. Ching'ona chija chinalowa msaka, nuchinyamula pamutu, chimutu chili kubwalo nacho, umalendo kuti kumadzi. Alumayenda upita kumadzi, anakumana ni tuwana. Atatu wake, Junior, nanga chimene wanyamula pamutu icho siching'ona icho? Chikudyeni. Kuti ayankhe, ching'ona chinayankha ndicho, abanda, paja muludziwa chimene talonjezana? Chiti? Nsomba. Nkhuli muli nayo? Abanda, mukaona ngati kuli tuwana totayitsa mwayi mtomweto. Ayi, imwe tuwana, get out, mufuna muntayitse mwayi wa nsomba, ine chikangwirira nsomba ichi ching'ona ichi. Abanda nambo mapita kuti kumtsinje. Alupita kumtsinje, anakumana na azimayi uchoko katunga madzi. Ukaona uona abanda ali nching'ona pamutu, azimayi utawa. Abanda, njani? Iwe nufuna oyankha akali ching'ona ching'ona chata. Abanda, mwakumbuka lonjezo lathu? Kuti nsomba ngati kuli azimayi otayitsa mwayi nna amenewo. Imwe azimayi nkoneka mungophikira therera azimuna wanu, wanga wakazi aziphika nsomba zokhazokha, napita wo umalendo kumadzi, kufika mphepete mwa madzi nupeza azimuna anzawo anapita kukavivika maluzi. Abanda, nanga chimene mwanyamula icho nchani? Kuti ayankha, madala mukaona azimuna otayitsa mwayi namenewo. Ino mungoyika nzeru pa nsomba. Ine chinigwirira nsomba, nkhuli yonse yatheratu pa tsiku la lero chifukwa nzamba kudya nsomba. Paja azimuna anzawo anangochokapo mmasiya uchoka paja kulowa mphepete mwa madzi kuti achitula, iwe muli nsomba muno? Ayi, zimapezeka kuti mmadzi. Nike pomwe ningakugwirire nsomba kaya nulowa yalekeza mphongono. Pano iwoganiza pali nsomba? Ayi, koma nsomba zambiri ziyena kukhala pakati. Nike pomwe ningakugwirire nsomba kaya, mpaka na madzi nkhosi. Nanga pano iwona bwana, akoma pano zingapezeke. Ata kansine niyembekezere kumtunda, ningokusiyani pampano basi, nungo uchisiya iwo azipindimuka mwendo gwi, numiza pamadzi, nuwadyerako abanda. Ndiye mmene anafera. Abale wanga, tilulephera kuti Mzimu Woyera ugwire ntchito mwa ife chifukwa tilutekeseka ni zolakwika zimene tiluzidziwa kale. Tilulephera kuti tikhale mboni za Mulungu chifukwa tilutekeseka ni makhalidwe yoyipa. Tiludziwa kuti ichi chingatiwononge, izi nzabwino liti, nkumene ife tiluwumirira nganganganga komweko. Niludziwa kuti khalidwe isi ingandithandize kuti banja langa lipite patsogolo, ine niluwumirira kumeneko nganganganga. Niludziwa kuti khalidwe ili mu mpingo silingathandize mpingo upita patsogolo, ine ni imene nilulimbikira imeneyo nganganganga. Abale wanga, tiye tiwapemphe Ambuye atitumizire Mzimu Woyera wotithandiza ife kuyeretsa umoyo wathu, kukonza makhalidwe yathu, kuti tsiku ndi tsiku tikhale mboni zawo za Ambuye, ndipo pomwe tikumana ndi zovuta Mzimu Woyera atilimbitse, ndiponso ntchito ya Ambuye tiyigwire mofikapo. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen.